Весичун ФСБ Талман комитетан Белхош ورستقلات نوخشيشوا غلايشوا داغستانيا مسكوخ إسلامن بشحق جبخات النصرة والستومش أصلح وشخلة الشيكويوش وسيتون ФСБ وكالش دينش داعية درت صناخ شيمش تملاش داعيتين طيب بريت مليون صوم بولش خامس صناخ خصمش قوش طلم خوش كرينة دوقة بانكي كارتنش أيضاش نجارجع إكستريميزم شولاتن بول ليتراتورة صات قدول كيرتش لاسن بولش ناخن دولين بيختق منوق كيف أولش يوخ يتر حسمن جارجع يقي تردينا نيسرح نزمشلر دوش أورغنش بينش خامس إقتناجيو سيجاخيل شينستك خصامو قواسينيو جرانات دول جاش توان إشي فينا ديسرح تيرور خو خلمك آل إشيستك لاس ويتن خلا ألايش باكين رزقواردين إسكر خوي جرانات قربان دولش صارخ شي لزينو إشي سيخوان سلاقاتين مسكوخ كلينيكية социал машнаш кахамш бу несра винак кавчег юах яцран центран хехо блогер хашагульго муслим бу бохш шолонигу со центран чуайолч тюкан юах кархо Германияч Аугсбург галал қилуа цайзер цабят приевра бармия гутуана ночичо савелч Абдурахмана Мухаммаден немцоен тулги порталу Исламын пачхал топхи хош кечинч материалын репостьярн. Цюн адвокату күнне Йоханнес Өсен исацам иса доцук дуэл. Цодис ясют хочу тидмеца яца цустаг интернетя репостьюнаг дешен маршун низмо ларящел журналистан материал хилар. Абдурахманов Карачхена тхокилу юхшу Германияч эдалшк. Халху шрейца хилир истаг шеймах кахтелац. Москва ахшин нохчучуа келхаряқин целет югшулч Петерчур йоқстак. Текелдинч цен уллах волшин нохчучун гина югшул Петер. Ижи у генералио айнди Вазарханов Балатхана. Цушему дисря цу Петерчур махелла хеш. Варцан хой сахачи цахюш. Чу иккинч цушин жимстак кугш кюгш лац артақина хум қалчах царуй иси лацхилон йоқстак. Цухилм хрестицин Москвах телеканалу. Нохчи кегирхой Жигархаузен велла вазина стагоч тадицин хиллак.